Par di e refnan, specialmente loke ta den e area di apa, den e harbor area, ta desapareciendo, como tambe esnan mas na San Nicolas. Loke ta Indian Head ta birando hopi mas chikito den un, ya, den un forma hopi lihe. Pero tambe nos tin refnan cu ta mane den ta parce cu nan ta den relatief bon estado. Den nos estudio di 2002 pa 2022 nos a wak cu Isla di Oro ta un di e dos refnan cu a crece durante e periodo ey. Nos a wak cu e patronchi ey a continua desde 2022 pa 2026, nan el a sigui crece. Y nos a wak dos ref mas tambe den e area ey cu ta creciendo. Dus esey ta indica tambe cu aunke cu nos ta wak cu hopi di e refnan ta desapareciendo, cu toch e refnan na Aruba por crece si nan tin e espacio, e rust, e calidad di awa. Y mi ta kere tambe e conexion cu e mangelnan tambe tin nan cu full ecosistema ta den bon estado. Awor nos no a haci un estudio di tur esey, nos a gewoon wak si e refnan ta creciendo of no, pero mi ta kere sigur mi lo sospecha cu esakinan ta yuda. E refnan ta hopi hopi importante pa nos, paso nan ta forma un barera cu ta proteha Aruba den caso di tanto e hecho cu e lama ta subiendo, toch, door di cambio climatico. E refnan por hou esey bij. Loke bo ta wak tambe den caso unda e refnan ta creciendo, e refnan tambe den caso di horcan ta kibra ola, manera cualkier persona cu bay riba ref, bo ta wak e olanan ta kibra na e ref, anto e ora paden, loke nan ta yama e lagoon, e awa ta rustig. Dus esey ta haci nos prome barera contra olanan grandi, tormenta. Esey ta hopi importante, special cu cambio climatico, caminda bo ta spera mas tormentanan den futuro. Y e ta e fuente di hopi di nos santo blanco. Ma nos santo blanco ta bin for di nos coralnan, for di e gutu cu ta cay riba e coral. Anto, e areanan unda tin mas coral ta e ref mes, cu ta actually construi door di coral, y e alrededor di e ref. Dus unda cu mas pafo. Dus esey ta, ja, e fuente tambe di nos santo blanco, cu ta, ja, mi ta kere algo hopi importante tanto como pa nos identidad, pa nos calidad di bida, pero tambe pa nos turismo. Dus mi ta kere, si, e refnan ta hopi importante. Ja, e ta un caso mas importante tambe pa pesca. Dus culturalmente, economicamente, structuralmente, nan ta importante pa nos isla. E mayoria caso na Aruba, atrobe nos no a haci un estudio di causalidad, dus mi no por bisa esaki 100%, pero mi impresion ta cu den mayoria caso e refnan cu nos ta perdiendo ta door di nos maneho. Y cu bia por nos no ta considera e ref ora nos ta desaroya e areanan costero unda cu tin ref. Pakico mi ta bisa esaki? Ta pasobra cu bo ta wak e areanan unda mas e refnan ta desaparece, ta den e areanan cu ta mas desaroya. Si no tur e ref di boto, esaki no. Correcto. Cu ta wordo coba. Unda e risiconan mas grandi cu nos ta wak, ta e areanan cu ta wordo coba y na e refnan ta desaparece mas lihe. Mi tin bisa na momento aki nos a comparti e informacion, nos ta forma parti di varios stakeholder sessions nan. Mi ta kere ta un paso hopi importante awor aki, na prome instante cu e refnan awor aki ta wordo considera parti di marine protected area, dus cu nan ta protegi. Ainda mi sa cu tin hopi falta di claridad den e maneho, m'a papia cu piscadornan, famianan cu ta pensa, ok, awor aki nos ta paga pa e rancho, dus awor cu e ref ta di nos. Tin hopi desaroyo riba refnan tambe turistico, hasta mane hotelnan cu ta riba ref, cuando cu eigenlijk no mag. Dus mi ta kere cu tin falta di claridad den comunidad over di kico si, kico bo no mag di haci riba ref, ken mag di bay riba ref, ken no, kico. Dus mi ta kere esey ta haci falta di dje ainda den nos maneho colectivo. Mi ta kere, pero mi ta kere nos ta canando den proceso, no? Dus awor aki tin reconocimento di ref como e marine protected area, tambe awor aki cu e Man in the Biosphere, mi ta kere e ref ta forma un parti importante, anto mi ta spera cu poco poco, tanto cu e data aki tambe por yuda, pasobra si nos no ta midi con aki, nos no ta wak con nan ta desapareciendo, ta dificil pa bo sa realmente maneha nan. Mantene nan limpi, cuida nan y no corta. No corta e mangelnan. Osea, bo tin bo rancho, pa e rancho su mesun stabilidad, nos a haci analisis, tin varios rancho cu na, si nan pone nan di punta pa punta di isla, e lama mes ta coba, anto bo ta perde bo rancho. Dus no ta leuk tampoco como famia cu ta bay nan goza campa pa bo perde e area. Anto e maneho di area di un forma responsabel, mes ta yuda cu nos mes por sigui goza di area. Dus mi ta kere esey ta importante pa duna un tiki espacio pa e naturalesa, paso e mangelnan mes ta yuda nan raisnan ta yuda wanta e santo cu e ora cu ola bin e no por saca tur e santo bay cune. Dus duna un tiki espacio pa esey. Anto e ora bo sa e ref ta saludabel, anos ta goza, tur hende ta pasa bon.